printemps. Le printemps va bientôt naître. Les hirondelles, pour que l'azur s'en vienne égayer son berceau, fendent le crêpe du brouillard à grands coups d'ailes, prestes et nets ainsi que des coups de ciseaux. Des rustres stupides et des corbeaux voraces, qui s'engraissaient parmi les horreurs de l'hiver, en voyant les oiseaux d'espoir traverser l'air, se liguent aussitôt pour leur donner la chasse. Les hirondelles agonisent dans des cages, leurs ailes saignent sous la serre des corbeaux, mais parmi l'azur qui crève enfin les nuages, voici l'avril, voici le printemps jeune et beau. Ô gouvernants bourgeois à la poigne cruelle, emprisonnez les gens, faites-en des martyrs, tuez si ça vous plaît toutes les hirondelles, vous n'empêcherez pas le printemps de venir. Été. Pour emblaver ces champs, quelques gars ont suffi. Ils n'ont jeté que quelques poignées de semences. Mais le miracle blond de l'été s'accomplit. 100 faucheurs sont penchés sur la moisson immense. Chaque grain tombait dans la nuit du sillon. Un bel épée s'était lancé vers la lumière. Et nul ne peut, sous le vol bleu des faucillons, compter tous les épis de la récolte entière. Ô vous, plus isolés encore que les semeurs, qui sont passés dans la plaine au temps des emblaves, en la nuit des cerveaux et l'intensité des cœurs, jetez votre bon grain sur le champ des esclaves. Fiers semeurs de l'idée, jetez votre bon grain. Il dormira comme le blé d'or dans la terre, mais innombrable, au beau jour de l'été prochain, votre moisson resplendira dans la lumière. Automne, comme un monde qui meurt écrasé sous son or, la forêt automnale en son faste agonise, et ses feuilles, comme les pièces d'un trésor, s'amoncellent sous le râteau fou de la bise. Parmi la langueur des sous-bois, on sent flotter la même odeur de lente mort et de luxure qui vous accable au cœur des trop riches cités. Tout l'or de la forêt s'exhale en pourriture. Mais nous savons que de l'amas de ce fumier doit fleurir, en l'élan de la sève prochaine, la gaieté des coucous, la grâce des aubiers, la douceur de la mousse et la beauté des chênes. Notre société ressemble à la forêt. Nous sommes en novembre et l'automne est en elle. Ô fumier d'aujourd'hui, plus ton lit est épais, plus l'avril sera vert dans la forêt nouvelle. Hiver, triste, morne, muet, voûté comme une échine, de malheureux tâcherons, les vieux monts en l'air, d'un peuple d'ouvriers sur un chemin d'usine, et leur long défilé semble entrer dans l'hiver. En un effeuillement lent de pétales sombres, la neige tombe comme tombe la douleur, et la misère sur le dos des travailleurs. La neige tombe sur les monts, la neige tombe, emprisonnant leurs flancs, écrasant leurs sommets, sous un suaire dont la froideur s'accumule. Encore, toujours, plus fort, la neige tombe. Mais, au simple bruit d'un pas heurtant le crépuscule, les vieux monts impassibles travaillent soudain,
et leur révolte gronde en avalanche blanche qui renverse et qui brise tout sur son chemin. Sur notre monde un jour, quelle horrible avalanche.